Linus. Já. Sestu aðeins hérna, skan. Við þurfum að þessi tala saman, skan. Hvað er það nöðsynlegt, það? Já, það er það við. Við Lóla vorum að tala saman. Og hvað? Já, ég held að við vitum hann bæðum hvað ég að tala. Það voru það að gera við það? Já, við gerum það, Hlynur. Þannig að ég held að sé best að vera bara alveg hreinskilin hvort við annað. Já, já, það var endilega vildi. Ég ætla alls ekki að... Fyrirgjör, Hlynur minn, þetta er alls ekki döðvelt fyrir mig, en... Æ, þú veist hvernig fólk talar. Hver? Hlynur minn. Ég er ástfangin af því Lólu. Ha? Ég held... Ertu ástfangin af því Lólu? Hvað finnst þér það? Að þú sért ástöngin að Lólu? Já. Að þú sért þá... Hvað, lesbía eða? Já, það er skallað það. Ég veit ekki... Hvað því það þá að við tvö getum aldrei... Ég meina, ef þú ert það, þá ertu það bara, ég meina, það er bara flott, sko. Flott? Já. Þér finnst þetta ekkert skrítið? Já, mér finnst þetta kannski fullseint í rassum gripið. Þann rétt að, meni, Já, ég veit. Það er bara spurningu sem ekki, en ekkert stór mál þannig sé það, bara spurningu um að vita hvað maður vill. Það er gott að heyra það. Lakaði fyrir lín. Þetta er ekkert mál, í alvöru. Ekkert mál. Þú veist ekki hvað það er mikið létti fyrir mér. Okay.